Bisi brum brum khlai phaima haikeno taklai bisio bo Shalka Academy wo rungfrungnai rokni chaitok Mumbai Advance Christmas khlai jakha pandao phai manjak phaika TVCO ni President Reverend Kishore Kumar Deborma SNBA ni President Deacon Dhoniram Deborma SNBA ni Vice President Deacon Budi Deborma SNBA ni School Department on Naikoli Tongnai Reverend Mongol Deborma Reverend Monmohan Deborma te hodani samung kaham tangai tongnai Borom gonang Shabir Kumar Deborma te kubuni nangkuknai adongrokbo manjakha abono kare irungsrungnai ni mafa songbo manjakha o salo Hambai sung kaitono hambai marwo homo hai jora kaham tini sini o Shalka Academy wo Advent Christmas kai palai rejeni sung tujuk manka rojo to sung parents teacher rock school SMC kai sung SNBA ni committee rock kai school ni sini bises kai ba tamai secretary school secretary tini bisingti klainai sung homo hai ke kutunglai mangka belai ke hambai oboni bagai kutunglai mama ni bagai tai oboni bisingtei seng Kristo Jisu tangai or sengsaro phaikya tai bini phaimane uddeshyo tamo oborok seng khnaka oro tai oboni bisingtei sini srairo student rok ni bukha belai ke tongthokjak abo bo sengnuka boro Kristo no teinai tongthokmani o sujuk manmani bisingtei khlainai borok teibo khatung khaja khlainai mosalaimani bisingtei kaitono lopmani bisingtei khlainai o program belai naithok ke khlaijaka tei seng bohaino borok ni logi omo haike kaitono lopnani o sujug manmani bagai sini o school ni principal tei SMC borok omo hai naithok program arrange khaimani bagai borok no belai ke hambai tei jo tuno saramu sungo o Christmas Advent ni o season no jo to borok ni thani kaitorni je o sengsaro phaimani o message o good news kothma kaham obo jotto borok ni thani thangi manthun sogithun jate borok ma thangjaknani lama manthun o monakma sengsaro podre pod seng jamela o klai tongo adhatik bishes klai special darkness o seng tongmani hoite yoknani bagai jisuni sengsasa pohor seng nango obo jotto borok ni thani sogithun askuno hambai je nograi oro sasab manja phike bisi bisromo ba haike khaitu dinoro manjangnai rong bisingo tongo sini TVCO ni President Reverend Kishore Kumar Deborma tei ang sakbai thangu tongo ang Sodornot Baptist Association ni President Deacon Dhoniram Deborma tai yangani gana o tongo sini Sodornot Baptist Association ni Vice President Deacon Budi Deborma tai sini Sodornot tino sini school no nai tongnai secretary SNBA ni school secretary Mongol Reverend Mongol Deborma tei sini tei khoroksa secretary sini SNBA ni bongkai sini bishes klai women's tai your department no nainai Reverend Monmohan Deborma seng omai ke sopaike tai omon logi sini circle o Masandoi Khor Baptist Pastoral Circle ni President tei Vice President tai amoikai o School Managing Committee ni President tai yang sini Principal to tongono basajak tei obo haike Vice President o Circle ni sengjo toro pal ke manka tei bo kabang bo borok manjak phaikya sini former Executive Secretary SNBA ni Reverend
Ronjit Deborma bobo manjak phaikya bo bini samung nangmani bagi dakti thangka tai sini o jaga kwrwi thangka bo sini social worker Mr. Sobil Deborma bobo haino manjak phaikya sini logi.